Ingxelo yenziwe iNetJoin silumkisa ngokuba zingenziwa intshukumo zokuphazamisa i-SONA okanye izukunyamezelwa yokuphulwa kwawo nawuphi na umthetho. Ingxelo zithi nesithuba somoya esi-1.5 nautical miles ukusuka kwiholo yesixeko saseKapa ukuqala ngentsimbi yokuqala emini ngoLwesine ukuya kwesikaphathakazi kwangoLwesine njalo akuzukuvunyelwa nabani abhabhe khona. Ngumkhosi womoya weli kuphela uzakubhabha apho. Ipalamente ithi inegunya lokutshintsha apho ihlala khona i-SONA. According to the powers, privileges and immunities of Parliament and Provincial Legislatures Act number 4 of 2004, all the rules will apply to the precinct of Parliament and National Key Point. These will apply to the Cape Town City Hall. Abantu abangagunyaziswanga ukuzimasa lo msitho we-SONA baceyiswa ukuba bacezele kude ngakwiholo yesixeko saseKapa ngoLwesine.